Pamiarsa, pabuat daging bawi nyanggra Galungan kajantenang nincap. Duaning pangarsan kramane nincap, nanging stok bawi kakantenang kantun nyangkepin, arganyane taler nenten dahat ngemalang. Kepala Distan Kota Denpasar Anak Agung Gede Bayu Brahmasta ngwedarang, nyanggra Galungan kapastikayang nenten wenten kakirangan stok daging bawi ring Kota Denpasar. Rauh mangkin katahnyane nampah bawi nyabran rahina ring rumah potong hewan RPH kantos 200 ukud. Ritatkala rahina sadurung penampahan dane narkayang RPH sida nampah ping kalih sayan ageng sakadi katahnyane. Arga daging bawi bersih kakantenang kantun degdeg ring wilangan 80.000 rupiah kilo. Selanturnyane arga bawi hidup sampun nincap sasur kantos 40.000 rupiah akilo. Ring sajeroning proses pemeriksaan daging bawi nyanggra penampahan Galungan wantah kamargiang ring pasar-pasar ageng kemanten. Nenten malih muatang antuk nedunang tim ring sajeroning nureksain kesehatan miwah kebersihan ring paumahan. Santukan pemotongan bawi ring Denpasar akehan ring RPH. Tios murah pemotongan ring RPH sayan higienis santukan katureksain langsung olih dokter hewan, pamekas ring panureksan inucap paiketan dane nedunang 15 kantos 20 tim ka pasar. Indike inucap wantah matatujuan nambakin kawentenan kandungan sane nenten becik, sane sida mawasana kaon majeng krama ritatkala ngajeng daging inucap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.